Burung hantu ini dengan santainya berdiri dengan satu kaki saja. Dan setelah itu, burung ini bercanda dengan pemiliknya. Dikipas-kipas dengan bulu yang ada di tangan pemiliknya. Dan dengan lucunya burung ini mandi dengan air hangat. Mengepakkan sayapnya agar bersih menyeluruh. Dan setelah itu, burung ini juga membersihkan kakinya dengan berdiri di atas keset.